Kunci pitu paga. Bek ning puok ning. Ceh 3 bule doh. Ado doh baya. Rumoh besa, baya ceh tak leh. Teh, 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 teh. Duk mari 14 buting rumoh kunci belako, tak ado belako. Beli sajo yo mari ni. Goreng pise lagi, caye lagi, letih lagi, peluh. Ceh tu tak ado apo palo doh nok buleh. Doh habih doh. Kayu gapo ni tak tu lah. Hok tu tu gapo, hok ukur-ukur gapo ni siap lah kau tu hok tu tu deh. Ha, banyak-banyak. Sudah dah ni. Buat lah, buat. Panah letih. Ku duk menyewo, ku duk letih ni hari ni ni. Peluh basoh can. Lah yo tu he. Gemuk, buduh. Nok tino tak tino. Nok jate tak jate. Hai, budak kocak keno yo punah buku ore tu. He, jual lah rumoh. Ha, jual lah, baco tak tubik kau tu, kau ayo kai tu. Aku dah baco, kai. Hai, ni nak kai. Oh, kai. Aku nak masuk tengok dulu boleh tak rumoh? เชิญชม ได้เลยค่ะ Kata jual ni kocak pintu aku nak. Luah rumoh deh. Pah tu comel. Okey. Kito nok tanyo sikit deh. Ha. Majnun dok ni? Ha, senung dok lah ni. Lain dok ni deh. Ha, lo ni aku gemuk. Geno tak tahu. Mano pergi bapa kau ni lah. Oh, lo. Lo ni aku gemuk tak tahu, geno tak tahu. Nok duduk, nok gapo, pakai baju, pakai sekat, gapo, luar-luar air. Tak tahu nak gapo lo. Tak tahu lah geno dan gemuk tu. Alah, rumah ado duo lapih, ha, nak main tengok. Oh, duo lapih? Bukan tangoh naik syurga, tangoh nak naik kat rumah ni lah. Comel rumah. Harga berapo ni? Hargo 4,900,000 บาท. Alah, lepah tu ado ของแถม ko apo tek eh? Oh, ado 12 karo. มูลค่า 150,000 บาท. Wah. มิเตอร์ไฟ ค่าติดตั้ง ค่าธรรมเนียม และบริการฟรี มีข้างบนและมีข้างล่าง มีข้างล่างและมีข้างบน มีพร้อมๆ กัน มีเล็กมีใหญ่ มา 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 จะขอแบบก็ยิงฉุบ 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 เหล็กดัดหน้าต่างพร้อมมุ้งลวด เตาแก๊สฝังเคาน์เตอร์ ยี่ห้อ แม็กซ์ เครื่องดูดควัน เคาน์เตอร์ครัวพร้อมปิ๊วอิน กันสาดเมทัลชีทบริเวณด้านหน้า กำแพงหลังบ้าน แท็งก์น้ำ 1,000 ลิตร หนึ่งถัง อันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้ เครื่องปั๊มน้ำ มิตซูบิชิ หนึ่งเครื่อง มิเตอร์น้ำ ค่าติดตั้ง ค่าบริการ ค่าธรรมเนียมฟรี แอร์ไดกิน หนึ่งเครื่อง Sejuk. Pasal. เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำฟรีทั้งสามห้อง อุ่น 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 ปิดได้แล้ว ค่าบริการต่างๆ ในการโอนบ้าน ฟรี Sedak duk sini deh. Buleh บรรยากาศ raso สดชื่น. Bau gapo mase-mase ni? Bau kengko. Aduh. ทำเลบ้านดีมาก อยู่เยื้องกับมัสยิดกือแรนิบง Eh, Delah. Gapo? Rumoh aku ni ado limo butir. Aduh. Laku doh tigo. Lepah tu ado duo lagi. Oh. Hok mu tengok sakni tu hargo 4,900,000. Lepah tu tepi denge hok mu tengok sakni tu. Ha, hok ni. 4,850,000 บาท. Tak cukup jugo, ado 40 kok yo. Hai nanti dulu, alah. Nu ado lagi rumoh ku hok nu lagi, nu ado lagi nu. Ha, hargo yo juto lebih yo. Ha, murah sikit tu. Ha, nak tengok, mari aku tengok, ha, mari. Hai! Masuk dale rumoh mano? Oh, nok mai tengok rumoh ku tu wak gaduh yo. Mari masuk. Heh, molek rumoh deh. Pah luah pulok tu. Pah bare-bare ni. Oh, molek belako noh. Oh, molek belako deh lah, oh. Ni, pito pun hok molek, mozek pun hok molek. Cicak. Tuek doh besa kuba, takuk ko cicok, tok pade ngah muko takuk cicok. Heh, mu tok tahu ko cicok tu kalu besa ni boyo. Okay. Yeah. Tenung. Hargo rumoh ni berapo? 1,850,000. Eh, mano? 1,850,000 บาทถ้วน Kok tek dale rumoh ado gas lagi, eh? Ni satu มิเตอร์ไฟ ค่าติดตั้งและค่าบริการฟรี Ha. Tok cok. Muko kito tok safety card. Duo, เตาแก๊สแบบฝังเคาน์เตอร์ Bejo. Duo, เตาแก๊สแบบฝังเคาน์เตอร์ ยี่ห้อ Max. Max mung. Max mung mung. Max gas lah, Max gas ni. Tigo, เครื่องทำน้ำอุ่น Pah ado air lah ni. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. น้ำอุ่น สี่ เคาน์เตอร์ครัวพร้อม built-in. Built-in. ห้า เหล็กดัดหน้าต่างพร้อมมุ้งลวด หก มิเตอร์น้ำ ค่าติดตั้งและค่าบริการฟรี เจ็ด ค่าธรรมเนียมต่างๆ ในการโอนบ้าน ฟรี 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 Sakit free. Sakit kekek. กระเบื้องอย่างดี ใช้ปูนกาวอย่างดี ประตูเหล็กตันอย่างดี ไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหม เชื่อยัง ไม่เชื่อ เชื่อยัง ไม่เชื่อ งั้นก็ลองทำดู เชื่อยัง เชื่อแล้ว Bare dale jame ke pakai ยี่ห้อดี แบรนด์ COTTO. Ha, pah geno ni dulu. Mu nok beli dok rumoh ku ni? 1,850,000 บาท Yo. Ginilah. Aku buh dale Facebook dulu deh, rumoh ni deh. Ha, takuk ado ore nok. Aku ni main krom lagi. Ha, tak apo. Kalu nok-nok tu mu goyak deh.